Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi ba'atha nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam wa ikhtasahu bi syari'ati syamhatin mushtamilatin 'ala al-hikam wal ahkam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah الذي الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال أيضا: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم وصدق الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Segala puja dan puji bagi Allah yang telah mengutus nabinya kepada kita semua menjadi penerang cahaya buat seluruh alam semesta dan menjadi rahmat bagi seluruh makhluk. Salawat dan salam kita tujukan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya, dan kita semua yang selalu merindukan beliau, mencintai beliau dengan setulus hati kita, dengan sepenuh hati kita, dan mencontoh beliau dari mulai bangun tidurnya sampai dengan kita berkali, dan sampai kita ikuti beliau sampai akhir hayat kita. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, khatib berwasiat di atas mimbar ini untuk berkhatib maupun jamaah sekalian. Mari selalu kita tingkatkan ketakwaan kita. Kita selalu mempelajari kisah-kisah Nabi Muhammad SAW dalam rangka meningkatkan rasa cinta kita, rasa rindu kita kepada penghulu para nabi, pemberi syafaat nanti di yaumil akhir, dan juga pelipur lara kita dikala kita kesendirian. Tatkala itu kita banyak berselawat kepada Rasulullah SAW. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hari Senin atau bulan Maulid ini adalah bulan bersejarah bagi umat Islam, di mana hari itu Rasulullah SAW dilahirkan. Di bulan ini Rasulullah dilahirkan. Di bulan ini pula Rasulullah SAW wafat. Di bulan ini juga sebagian ulama mengatakan wahyu itu juga turun. Di bulan ini juga Rasulullah SAW berhijrah
Di bulan ini pula Rasulullah sudah sampai di kota Madinah. Pada saat Rasulullah SAW wafat, semua penduduk Madinah berkabung. Bahkan mereka lama berlarut dengan kesedihan, sampai kota Madinah tak terasa seperti kota mati. Nah, suatu saat ada seorang Yahudi datang ke kota Madinah. Beliau ingin mengetahui tentang akhlak Rasulullah SAW. Tatkala beliau masuk, orang Yahudi tersebut masuk kota Madinah, beliau melihat ternyata kota itu penuh dengan keheningan. Dan orang Yahudi tersebut tidak tahu bahwa belum berapa lama Madinah telah ditinggalkan oleh cahayanya, yaitu Rasulullah SAW. Maka dia mencari orang yang tepat untuk dia ingin menanyakan bagaimana tentang Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian orang Yahudi tersebut bertemulah dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beliau bertanya kepada Sayyidina Umar, "Ya Umar, akhbirni an akhlaqi rasulikum." Wahai Umar, tolong ceritakan kepadaku bagaimana akhlak Rasul kalian. Sayyidina Umar yang masih berkabung berdiam 1000 bahasa, tak mampu berkata-kata, apalagi menceritakan dengan panjang lebar tentang Rasulullah SAW. Karena masih terasa kebersamaan para sahabat dengan Rasulullah SAW, dan mereka sedang membiasakan diri berada pada posisi tidak bersama Rasulullah SAW. Sayyidina Umar pun menjawab, "Utlubhu min Bilal, fahuwa a'lamu bihi minni." Cobalah kau cari Bilal, mungkin dia lebih tahu tentang Rasulullah SAW daripada diriku. Kemudian orang Yahudi pun bergegas menemui Bilal. Ternyata setelah bertemu dengan beliau, apalagi Bilal yang begitu cinta mendalamnya kepada Rasulullah SAW, dia pun diam 1000 bahasa, tak mampu menjawab ketika ditanya, "Akhbirni an akhlaqi rasulikum." Bilal pun menunjukkan, "Coba kau tanya kepada Sayyidah Fatimah, mungkin beliau lebih tahu daripada diriku." Padahal kita ketahui bahwa Sayyidina Bilal hari-harinya bersama Rasulullah, dan beliau selalu menjadi muadzin kebanggaan Rasulullah SAW. Di berbagai medan perang beliau selalu menemani Rasulullah. Maka beliau pun tak mampu juga menjawab pertanyaan tersebut. Maka orang Yahudi tersebut pun bergegas menemui Sayyidah Fatimah. Sesampainya di rumah Sayyidah Fatimah, beliau pun menanyakan hal yang sama. Tapi apa yang dijawab oleh Sayyidah Fatimah? Sayyidah Fatimah pun ketika ditanya tentang Rasulullah, beliau pun teringat momen-momen kebersamaan dengan Sayyidina Rasulullah SAW. Beliau pun hanya menjawab dengan tangisan, tak mampu berkata-kata. Akhirnya Sayyidah Fatimah pun menunjukkan kepada Sayyidina Ali, "Coba kau tanyakan kepada Sayyidina Ali, mungkin dia bisa menjawab pertanyaan." Padahal kita ketahui bahwa bagaimana kedekatan Sayyidah Fatimah bersama Rasulullah SAW.
Beliau adalah salah satu putri yang dicintai oleh Rasulullah SAW. Dikala Rasulullah susah, beliau yang menenangkan Rasulullah SAW. Dan kita ketahui bahwa Sayyidah Fatimah adalah salah satu wanita pemimpin di surga. Maka orang Yahudi pun kemudian mencari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Maka bertemulah beliau dengan Sayyidina Ali. Kemudian ditanyakan pertanyaan yang sama. Ya Ali, akhbirni an akhlaqi rasulikum. Ya Ali, tolong ceritakan kepadaku tentang akhlak Rasulmu. Maka Sayyidina Ali pun juga terdiam, tak bisa menjawab. Kemudian ketika itu dia pun berkata kepada orang Yahudi tersebut, ya fulan, sifli mata'ad dunya hatta asifa laka akhlaqahu. Ya Tuhan, tolong kau sifatkan kepadaku bagaimana tentang perhiasan dunia, tentang kenikmatan dunia. Baru setelah itu aku akan mensifatkan atau menceritakan bagaimana akhlak Rasulullah SAW. Apa dijawab oleh orang Yahudi? Maka orang Yahudi pun menjawab tersebut, laki-laki itu menjawab, hada la yatasarrali. Ya Ali, ini gak mudah bagiku menceritakan bagaimana kenikmatan dunia itu, bagaimana indahnya dunia tersebut. Maka Sayyidina Ali pun menjawab, ajasta an wasfi mata'id dunya wa qad syahida Allahu ala qillatihi. Ya Tuhan, Engkau saja tidak mampu mensifatkan bagaimana kenikmatan dunia tersebut, bagaimana keindahan dunia tersebut. Padahal Allah bersaksi, telah menyaksikan dalam firman-Nya bahwa dunia itu adalah sedikit kecil. Sayyidina Ali pun melontarkan firman Allah, qul mata'ud dunya qalil. Katakan, sesungguhnya kenikmatan dunia itu kecil. Kemudian Sayyidina Ali pun melanjutkan, fa kaifa asifa akhlaqan nabi. Bagaimana aku bisa mensifatkan nabiku? Wa qad syahida Allah Ta'ala bi annahu 'azim. Sedangkan Allah sendiri pun menyatakan bahwa Rasulullah SAW adalah agung dan besar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Dan sesungguhnya di dalam diri Rasulullah SAW terdapat akhlak yang agung. Kisah ini sederhana tapi mengandung penuh hikmah bagaimana kecintaan para sahabat, kerinduan para sahabat dengan Rasulullah SAW. Padahal para sahabat pernah bertemu dengan Rasulullah SAW. Bagaimana dengan kita? Kita yang telah sejak lahir tidak pernah bertemu dengan Rasulullah, tapi di dalam dada kita penuh dengan kerinduan dan kecintaan yang amat sangat dengan Rasulullah SAW. Bahkan para ulama, apabila mereka membaca kitab-kitab hadis, mereka semua kadang terlena dengan bacaan mereka. Bahkan mereka banyak yang dianggap orang aneh, orang yang tidak bergaul. Dan itulah yang terjadi pada Sayyidina Al-Imam
Abdullah bin Mubarak. Beliau ini selalu dalam kesendirian. Padahal kesendirian beliau adalah membaca hadis-hadis Rasulullah SAW, mempelajari sunnah-sunnah Rasulullah SAW, dan teman-temannya pun menyangkanya bahwa beliau adalah orang yang aneh. Sampai suatu saat teman-temannya pun bertanya kepada Al-Imam Abdullah bin Mubarak, "Ala tastahwishu ya Abdullah bin Mubarak, apakah engkau sedang galau?" Apa jawab Sayyidina Al-Imam Abdullah bin Mubarak? Beliau menjawab, "Fa kaifa astawhishu wa ana ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi." Maka Imam Abdullah bin Mubarak menjawab, "Bagaimana saya bisa galau? Padahal saya bersama Nabi dan para sahabatnya." Inilah gambaran keindahan, gambaran keuluhuran Rasulullah SAW. Dengan membaca kisahnya saja, para ulama sudah terhanyut seolah-olah bersama Nabi dan para sahabatnya. Bagaimana dengan kita? Kita sering, kenapa para ulama kita sering mengadakan maulid, berkumpul dengan para ulama, dengan orang soleh, karena dalam rangka ingin bersama dengan Rasulullah SAW. Mereka berasa bahwa Rasulullah SAW hadir bersama kita, bersama diri mereka. Apalagi di dalam majelis-majelis tersebut dibacakan kisah-kisah Rasulullah SAW, dan tidak sedikit yang terhanyut bahkan menangis ketika dibacakan senandung-senandung pujian kepada Rasulullah SAW. Karena apa? Begitu rindu dan mendalamnya kepada diri yang agung, diri yang mulia, yang penuh dengan cinta kepada umatnya, yang penuh dengan rasa kasih kepada umatnya, yang penuh dengan rasa sayang kepada umatnya. Nah, begitu juga dengan para sahabat yang baru ditinggalkan sebentar saja sudah sedemikian rindu, apalagi kita yang tidak pernah bertemu tapi kita hanya mendengar kisah-kisahnya saja. Mungkin sebagian orang yang mungkin tidak merasa rindu dengan beliau, tapi sebagian lain merasa ingin segera bertemu dengan Rasulullah SAW. Dan mereka melaluinya dengan menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, menjalankan amalan-amalan yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW, sampai mereka bertahan, berjuang, mengamalkan apa yang diperintahkan Rasulullah SAW, walaupun berat. Mereka melakukan semampu mereka hingga akhir hayat menjemput mereka. Dan semoga kita yang hadir di sini, yang duduk di sini sidang Jumat yang mulia ini, kita termasuk umat Rasulullah SAW yang mencintai beliau, merindukan beliau, berharap bertemu dengan beliau nanti pada saat hari kebangkitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali
ونستعين نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذرينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأول والآخر اللهم صل وسلم سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وبارك لهم في أسماعهم وبصارهم وقواتهم اللهم لعن كفرة أهل الكتاب الذين يصدوا عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خلق بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترن عن القوم المجرمين اللهم سلمنا الإسلام والمسلمين وعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في فلسطين اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في كل مكان ودمر أعداءك أعداء الدين اليهود والنصارى والملحدين والمفسدين اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والبلاء والزنا والزلازل والربا والفحشاء والمنكر والفتن والمهن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان الإسلام والمسلمين عامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر أقيموا الصلاة والله يعلم ما تصنعون الله أكبر